Rien ne meurt, tout renaît, même le désespoir. Nostalgie, une paupière grillagée entre le monde et toi. Sur le ciel blanc, le griffonnage d'un grand pain noir. Toujours partant pour nulle part, rassuré de n'y pas parvenir. Et qu'il bouge son cul, le pan éclabousse le ciel. Le poème dit à l'aveugle ce que le poète ne voit pas. Entre le mot et la mort, chacun chemine, l'air de rien. Mourir, ce que doit ressentir le sucre au moment de fondre dans le café. Não é o tempo que passa, és tu que foges, presente da eternidade. Dans le regard du nourrisson, le terrible savoir de ce qu'il fut avant de n'être plus que ce qu'il est. Tu peux toujours écrire sur le soleil, ton encre est noire. Comment survivre différent et cependant toujours le même? Tu te souviens de l'avenir, de cette graine en toi qui ne germera pas. La mer, ce poème qu'on n'écrira jamais. Les mots n'y ont pas pied. Le poème dit à l'aveugle ce que le poète ne voit pas. L'abeille fuit l'ombre. Le miel y serait-il moins odorant qu'au soleil? Ici et maintenant. C'est partout et tout le temps. La flamme n'éclaire pas l'obscurité. Elle n'y fait que des trous. Here and now is everywhere and never ending. Si tu détiens la vérité, c'est que tu lui as mis des menottes. Comment, après ça, supporter les eaux si calmes au rivage tranquille? Rien ne meurt, tout renaît, même le désespoir. Entre langue et palais, le chardon du silence. Gare à toi qui oses saigner. Des vagues dans la nuit, brise l'âme, cri de galet. Nostalgia, uma pálpebra rastreada entre o mundo e tu. Le temps est une main qui s'ouvre et se ferme. Ainsi, l'amour qui nous fait naître et nous détruit. Waves in the night break my soul onto the rocks below. Face à la mer, une falaise de paroles friables. Toujours partant pour nulle part, rassuré de n'y pas parvenir. Ce n'est pas le temps qui passe, c'est toi qui fuis, un présent de toute éternité. Dans ta bouche, le jour pointerait dans son poids d'obscurité, ce sont tes mots. Tu peux toujours écrire sur le soleil, ton encre est noire. L'ivresse de la nuit valent amplement l'éblouissement du jour. Les ivresses de la nuit valent amplement l'éblouissement du jour. Dans l'alcool du ciel, fi khamrat as-sama, le glaçon de la lune, thaljul qamar, ivresse de l'insomnie, wa khamratul khulud. Si tu détiens la vérité, c'est que tu lui as mis des menottes. En juillet 2014, au Festival Voix de la Méditerranée de l'Odève, parmi la trentaine de poètes que j'avais invités, il y avait un poète du Kosovo, un poète albanais du Kosovo, Ali Podrimia. Il est arrivé un lundi soir, et le mardi matin, il avait disparu. On l'a cherché pendant une semaine. On l'a retrouvé le samedi, un hélicoptère de la gendarmerie. Il était couché sur le dos, sur les contreforts du Larzac, sur la terre. Il était mort. J'ai écrit pour lui ce requiem, requiem pour Ali. Nancy va prêter sa voix aux extraits de ses poèmes, troublants parce qu'il annonçait sa mort. La mort a ses différents modes. Tel meurt et
elle crève. Ce qui fait que parfois la charogne vit plus longtemps dans les mémoires. Aussi, gardez-vous de ces approches. Mieux vaut encore à la fin des fins choisir vous-même votre mort. L'audace se paye de l'éternité. Ma tête s'en va. Ou c'est moi dans ma tête qui part, qu'importe, puisqu'elle emporte mon corps. Mon corps avec sa tête d'os, ses yeux de lave blanche. Mon corps porte ma tête, et ma tête décide de partir ou non, de vivre ou non, de fermer ou non les yeux. Ma tête emporte mon corps. Je cherche mon bagage, lourd, très lourd de vies entassées les unes sur les autres, avec ces linges jetés en vrac dans la fosse commune des départs. Les hommes sans patrie peuvent mourir de n'importe quelle main, car à nul ne sont nécessaires. Les hommes sans patrie ne veulent pour ciel qu'un morceau de terre, rien de plus, histoire de crever quelque part et de reposer, oublié de Dieu, sur le bord d'un chemin, sous un tumulus dont même les corbeaux ont peur. Il fait si sombre dans ma tête, si noir, c'est mauvais temps là-dedans. L'orage tonne entre les tempes, la pluie frappe aux yeux. Peur d'ouvrir la fenêtre de mon âme, tant elle tremble et tant elle risque, au moindre mouvement, de se disloquer ou bien s'envoler. Sait-on jamais? Et tous ces sourires qui me cernent, ce sont autant d'yeux armés de l'acier tranchant des injonctions. Et voilà donc qu'en aller, on me voit. Et voici qu'en me taisant, on m'entend. Le silence de ma voix ouvre à ma voix l'espace d'un écho inattendu. Comment la plus extrême solitude choisir, seul, d'aller mourir, me fait rejoindre à mon corps défendant la plus extrême multitude. Déjà, la foule en deuil se congratule, heureuse d'avoir échappé à ce qui lui paraît le pire, mourir. Mais jalouse de n'être pas celui qui, n'étant plus, devient infiniment plus que chacun. Lavez votre esprit, comme vos mots les plus innocents. Lavez vos yeux et découvrez le trou de l'univers. Cloîtrez-vous en vous-même dès lors que les pantins jouent les maîtres, et sachez à la fin que la vie, ma foi, se vit encore au bout d'une corde. Je tourne en rond sur la terre étrangère, léger, au risque de m'envoler avec mon âme. Je suis l'aiguille qui oscille, ivre, sur le cadran aveugle d'une boussole. Une autre aiguille venue de l'Est, aimantée par le sang, traverse mon corps. Mais pas de sang, non, rien que la brûlure du soleil qui me guide. Du soleil qui me guide.
du soleil qui me guide sur la route que je ne connais pas. Les collines m'appellent, je les entends. Les buissons déchirent le silence, je les entends. Les oiseaux me regardent et leur joyeux étonnement escorte mon corps qui va. J'ai ôté mes chaussures. La route brûle la plante de mes pieds, comme elle fit toujours tout le long de ma vie d'incandescente transhumance. J'ai ôté ma chemise. Sur la peau fatiguée de mon cou, l'archet du vent accompagne le chant de mon chemin vers nulle part. Mon ombre rétrécit. Quand c'est la nuit, elle est, mon ombre, toute la terre. Alors, je me repose en elle. Mon ombre m'abuse. Tantôt je la poursuis, tantôt elle se fait oublier. Que m'arrive-t-il là, ô Seigneur? Le soleil apparu à l'horizon. Je trébuche et tombe quelque part au-delà de l'espace blanc. Et je tourne sur moi-même, incertain de cette ombre, à prendre ou à laisser. Puis c'est le jour. Puis la nuit dans le jour. Puis dans la nuit, le jour. Mon ombre rétrécit, prend la mesure de mon corps. Dans mes oreilles, le silence prend la mesure du poème. Ma vue diminue, prend la mesure de mon ombre. Mon ouïe s'amenuise comme le battement d'une langue en sursis. Mon odorat s'est dispersé vers des lavandes invisibles. Ma fatigue se fatigue, jusqu'à n'être plus qu'une pointe aiguë de tension située au centre insaisissable de mon corps. Mon corps couché sur la terre, presque nu, débarrassé des vêtements du monde. Et dans mes yeux, le soleil violet, violent. Et dans mes narines, le sang d'un insecte écrasé. Sous mes doigts, le fin filet de ses cheveux, elle, si loin. Dans ma bouche, l'éternelle charogne du poème. L'oiseau bleu replia ses ailes, cala lui-même la pierre sous sa tête, et plus jamais ne s'éveilla ni ne reparut à nos yeux.
Chorale des confins, saison 1, manger le temps. 19 mars 2020, je mange le temps. Fin de tout, certes. L'appétit des choses réelles. Et je mange le temps. Mais si le temps n'existait pas, il se pourrait que je n'existe pas non plus. Planté là au milieu de cet autour désert, peuplé de perspectives qui tricotent des horizons effilochés, attendant que le temps me mange. 20 mars 2020. La pluie frappe le tambour des rues, l'absence résonne, seule, la cerise verte d'une pharmacie clignote. 21 mars 2020. J'écrivais autrefois « Rien ne sert de mourir, il faut survivre à point. » On écrit ce qu'on peut, pas toujours ce qu'on pense. On écrit ce qui pense dans les mots qu'on libère comme des chiens sans flair, ivres de liberté. 23 mars 2020, des jours sans nom. Sur mon écran s'inscrit lundi. Paraît qu'hier, c'était dimanche. Chaque jour a le même goût, la même absence de saveur. C'est vierge nue sur l'agenda de papier qui dort sur ma table. L'huile du vide se répand sur la page du temps figé. On marche sur du vide et l'air s'est soudainement raréfié. On se nourrit de chutes, on vit, tombant, tombant, toujours tombant. 1er avril 2020. Terré dans chaque instant, l'assassin du présent attend en embuscade. On se toise, on pourrait se tuer, sans le vouloir ni le savoir. Nous n'avons pas le choix des armes. Et si demain je meurs, après-demain demeure aussi cruel et insouciant qu'un goéland, planant au-dessus d'un tsunami de foules effarées. 6 avril 2020. Et toutes ces choses que l'on fait, qu'avant nous ne faisions jamais, ou si peu. Petits travaux sans importance, investissements sans conséquences, innovation sans lendemain. Ce qui servait à rien, soudain fondamental. Tous ces gestes insignifiants qui nous maintiennent verticaux, nos jours sont une haie d'étais, arc-boutant de notre cathédrale intérieure, sans lesquels notre foi de vivre s'écroulerait. Dans le monde, c'est tout pareil. Rien n'y est plus ce qu'il était. Les moins que rien sont plus que tout. Les grands sachant, tout ignorant. Rassurons-nous, tout reviendra comme il se doit, dans la grande brutalité des jours avides d'avant. 10 avril 2020, 4 heures du matin. Il n'y a pas des millions de morts, il y a des millions de fois un être qui meurt. Est-elle Adnan? Un mort, plus un mort, plus un mort.
10 morts, plus 10 morts, plus 10 morts. 100 morts, plus 100 morts, plus 100 morts. Et des milliers, plus des milliers, plus des milliers. On entend, on écoute la radio, les nouvelles. On s'habitue, on s'y attend, on espère même. Quel record aujourd'hui? Qui le détiendra? Qui se coiffera de la couronne en fin de compte? Fera-t-on plus fort que les voisins? On espère, on en a honte, ou on devrait. Mais c'est plus fort, on aime la compétition. On attend le sommet, on atteint le sommet des sommets des sommets, et on meurt, rassuré, terrifié. « 18-19 avril 2020, sonner sonnant sa fin. Sous le calme des rues, les clameurs étouffées. Sous les eaux silencieuses du port désert, les monstres marins des enfances désespèrent. Sous le poème, l'incendie des eaux brisées. Tout est tranquille. Il pleut de longs silences bleus sur la croupe des quais, sur les cheveux des mâts. On vogue à la godille, on tremble à chaque pas. Pitance abandonnée sur les étals des dieux. Que faire alors de tout ce temps? Comment tenir? Encagé dans les gestes contraints, le présent avale le passé, crache sur l'avenir. Quand les loups affamés, dévorant l'univers déserté, vomissent sur les agonisants, que pèse le sonnet? Que vaut le dernier vers? « 25 avril 2020. Voit-il pas qu'on découvre qu'on peut mourir chaque jour, chaque nuit, chaque instant? C'est tout bête. La maladie flotte dans l'air, la mort nous guette. Rien ne sert de la fuir, rien ne vaut d'y courir. Tu peux mourir demain, la belle découverte. La vie, rien que la vie. Une fenêtre ouverte sur le bon, le mauvais, le bien, le mal, et tout ce qui fait qu'en chacun se réunit le nous. 11 mai 2020. Être ou ne pas. Faut être bien attentif là. Attention. Ce qui est sera ce qui fut. Ce que nous sommes seront ceux qui furent dans ce qui fut. Voilà ce qu'il en aura été de nous dans ce qui, peut-être, sera, mais qui certes aurait pu être différent si nous étions ce que nous devrions être, ce que nous n'avons pas pu
être. Car nous ne fûmes jamais ce que nous rêvâmes d'être, n'ayant pas su ce qu'est le verbe devenir. Nostalgie des perspectives. Où sont passés les horizons, au bout des rues, des avenues désertes, dévêtus de leurs habits de piétons et d'autos, nous offrant les charmes secrets de perspectives insoupçonnées. Nous vivions d'horizons, de regards, de silence. Des rêves de présent s'échappaient de la prison des peurs, de l'avenir autant que du passé. Nous arpentions des territoires ignorés jusqu'alors. Tant de possibles à chaque pas, de perspectives insoupçonnables. Et l'air que nous craignions de perdre, nous l'avalions en David bouffé. Appel d'air, appel d'air, appel d'air. Ah, tous ces courants d'air dans la ville, dans la tête, l'inconfort du nouveau, l'ivresse des questions, s'y bousculaient les meubles des lourdes certitudes, y dansaient les poussières d'antiques espérances, y germaient des promesses de perspectives vertueuses. La mer ne se retire jamais sans retour. Elle remonte comme fait l'horloge du temps. Les nacres inconnus disparaissent comme apparus. Le suaire de la marée recouvre le vivant d'hier, un jour jeté sur l'autre, ainsi qu'un vêtement sur le mort du lendemain. À peine le temps de penser le possible que s'éteignent les perspectives impatientes. Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Jusqu'à quand? Chorale des confins, saison 2. Jusqu'à quand? On se retrouve. Bonjour fantôme, on se retrouve. Salut silence, on se retrouve aux abords des confins, tout près du bout du rien. On se retrouve au bord du gouffre du silence, on se retrouve et plus on se retrouve, plus on paraît perdu. Alors, on tente un sens, une respiration, un rythme, comme on cherche une vieille chanson oubliée qui pourrait nous sauver de l'oubli et nous porter légers comme un alexandrin. Pour comble de malheur, j'apprends à l'instant même la mort du bonhomme Alain Ray et c'est soudain notre langue pendue à l'arbre d'ignorance. Il y a deux catégories de langues, les langues malades et les langues mortes. Quand nous, sa langue, lui survive, elle est la nôtre. Il nous reste les mots, sauvons-les des chacals, aux dents serrées comme d'antiques dictionnaires. On se retrouve au froid milieu d'un nulle part, envahi de médias, de paroles, d'images. C'est plein de vérité et c'est plein de mensonges. On se retrouve en plein cœur transi d'un brouillard, où les signes de vie sont des ombres de mort.
On voudrait y voir clair, on n'y voit que du feu. On regarde, on regarde, on regarde, et on voit le virus rouillé d'une auto abandonnée dans le fond oublié de l'ornière géante où finissent les métaphores pathétiques. On regarde, on regarde, on regarde, et on voit, balbutiant, fatigué, le chant mourant des cygnes, l'oiseau de feu chut dans la soupière où mijote un antique ragoût d'images poétiques. On regarde, on regarde, on regarde et on voit le baiser, la caresse, la peau, la salive, le sexe, tout ficelé, fagoté, jeté dans les flammes tristes des foyers familiers. On regarde, on regarde, on regarde, on ne voit rien du dehors qui nous assène son silence quand ça bruit de partout dans le dedans des corps. On se réchauffe comme on peut. On meurt pareil. Après quoi viendra demain, et quelqu'un dira qu'aujourd'hui n'a pas été, et qu'en fin de compte, demain n'a pas été non plus. Et des mots de sable, des mots de sueur, des mots de feutre, des mots de Patrick Ourednik. Poème du 3 novembre 2020, pardon. Une parenthèse américaine, part 1. C'est bientôt l'aube et cependant je rêve encore et j'entends un tango de balles et de corps. Du fin fond du Far West surgit Buffalo Kill, terrifiant frisson en de Blueberry Hill. Armé de ses incohérences abyssales, il répand sur le monde une agressive gale. Le fusil à lunettes est en tête des ventes, la guine et le coco sont des cibles mouvantes. On va pouvoir tirer partout sur son voisin qui pense trop, on va pouvoir violer son chien. Buter du latino, du nègre, du pédé, de l'indien, du pas clair et aussi de l'athée. Il n'y a pas assez de bazar dans le monde, quelques crachats de plus et voilà qu'on inonde des peuples décontrés comme on pisse en passant sur une fourmilière affolée en pensant à comment maquiller la prochaine élection à l'image d'une hypothétique érection. Puis c'est le soir et cependant je rêve encore d'un théâtre d'humains, d'un sensible décor. Quand ressurgit un Genghis Khan de pacotille, ravageant tout sur son passage et sa famille de busards se gavant de leur propre charogne, jouissant de leur rebut, indignes, sans vergogne. Je ne dors plus, ne rêve plus, et je me lève et contemple la nuit qui lentement s'achève. La toilette du corps décompose du jour d'avant, en espérant un incertain retour. Une parenthèse américaine, part 2. Le Mussolini des McDo ne lâche pas l'affaire. Il vomit ses discours de haine, il jure, il vocifère. Si l'on supporte les odeurs qui sont les nôtres, on a du mal à renifler celles d'un autre. S'il ne peut faire main basse sur la Maison Blanche, dans quelques mois, ce sera la prison. En attendant, le monde en est débarrassé. C'est déjà ça, on pourrait presque s'embrasser. Bien sûr, rien n'est réglé. Bien sûr, tout reste à faire. Tentez déjà de l'empêcher de tout défaire. Pendant ce temps, comme il peut, le monde surnage. Nous vivons tous à son image, nous survivons pendant ce temps.
Pendant ce temps, nous aiguisons nos appétences carnivores. On se nourrit de nos prisons cependant qu'elles nous dévorent. Le monde est désorganisé, s'agite de partout, ça tangue. À nous de le recomposer. En poésie, c'est par la langue. Chaque mot est une fenêtre par où faire le jour renaître. Enfin, peut-être bien, peut-être. 19 novembre 2020, une parenthèse américaine, part 3. Pendant ce temps, comme il peut, le monde surnage. Nous vivons tous à son image, nous survivons pendant ce temps. Sus à la réflexion, sus à l'intelligence, place à tout ce qui nous confine à l'indigence. On ne fait plus le tri du bon grain de l'ivraie. Il n'y a plus de faux, il n'y a plus de vrai. Tout est affaire de croyance. On a la foi, l'amour, la haine, on digère tout à la fois. Le cynisme, c'est connaître le prix de tout et la valeur de rien. Oscar Wilde, interview. Pendant ce temps, comme il peut, le monde surnage. Nous vivons tous à son image. Nous survivons pendant ce temps. Pendant ce temps, sentant que tout et tous le fuient, l'ubuesque puissant roi shakespearien déchu, seul dans sa tragédie doit se pleurer dessus. Dans le palais désert de sa tête s'abruit, pour casser son jouet et démonter le monde s'il le pouvait, mais le peut-il, ça lui résiste. La moitié de son peuple au moins s'oppose et gronde. Sa colère n'en est que plus sous-réaliste. Seul dans mon lit, je transpire une aigre pitié pour celui qui ne fut qu'un vulgaire héritier, méprisé par les siens, adoré par des ombres, porté par une houle étrange où, nu, il sombre. Pendant ce temps, comme il peut, le monde surnage. Nous vivons tous à son image. Nous survivons pendant ce temps. Pendant ce temps, la nuit, je rêve que je rêve. Un joyeux Moyen-Âge à l'horizon se lève. Comme un soleil sépia enlumine le ciel, annonçant un festin des dieux sacrificiels. Fécamp, 24/12/20. Le but n'est pas le but, mais le chemin. Tandis que la nuit tombe, comme un vase en cristal vidé de ses étoiles sur le ciment du monde, c'est pas temps de dormir, ni prier, mais tisser avec nos mains blessées le drap de nos désirs. Quand tout paraît perdu, le chemin seul nous guide vers l'autre bout du vide, dans le temps suspendu. Fécamp, 28 décembre 2020 au 6 janvier 2021. Poème du temps qui ne passe pas. On n'en finissait pas de vivre cette année sans fin comme la mer qu'on traverse en apnée. La parole s'essouffle et notre verbe est lent. Le poème lui-même est lassé du vers blanc. C'est la même chanson, toujours le même disque. On a faim d'une parole vraie, tandis que chaque jour, on nous vend une auto d'occasion qui rend son âme à la première révision. La médecine est un refrain connu de tous. Celui qui gêne, celui qui suit, celui qui tousse. Celui qui vit tente de fuir celui qui meurt. On joue avec les mots, on rit de sa tumeur, on voudrait bien tuer le temps s'il existait, mais ce n'est rien qu'un mot qu'à la bouche l'on tait.
Ce linceul de silence est à l'humanité ce qu'à la poésie souvent sont les poètes. Escamotant le sens comme des pickpockets, ils se gorgent de mots chargés d'inanité. La médecine est un refrain connu de tous. Celui qui geint, celui qui sue, celui qui tousse. Chacun chasse la nuit avec les chiens du jour. Mais son ombre demeure à chaque carrefour. On nettoie son jardin de toutes ses limaces. On court vers l'horizon et toutes ses grimaces. On apprend avant tout de ce que l'on ignore. On apprend du malheur, on apprend des contraintes. On puise une vigueur de ce qui nous éreinte. On se nourrit aussi de ce qui nous dévore. La médecine est un refrain connu de tous. Celui qui geint, celui qui sue, celui qui tousse. On en finira bien de vivre cette année sans fin comme la mer traversée en apnée. Que vive la parole et le verbe insolent. Qu'au poème le vers redonne son allant. Fécamp, 15 janvier 2021, sonner pour se guérir du temps. Enfin, la mort nous parle. Enfin, nous l'écoutons. Enfin, elle n'est plus ce vaguement peut-être. Le soleil de la mort explose à la fenêtre de notre quotidien parcouru à tâtons. Y verrons-nous plus clair dans la vie suspendue, puisque la nuit n'est plus ce pesant édredon, moelleux, inconfortable, étouffante prison des rêves sans mémoire et des désirs perdus. Nous rêvions notre vie, nous vivons 1000 morts. Et si venait le temps d'ouvrir les yeux dès lors que nous réintégrons le vivant oublié, voici venu le temps de partager le sort de tout ce qui palpite et respire et consort. C'est temps de déployer nos paroles pliées. Fécamp, janvier 2021, point de vue des confins. Un silence d'hiver brutalement s'impose. Contre ce mur, ces vers modestement s'opposent. De ce monde, aux confins égarés et confus, on ne voit pas la fin. Rien n'est plus comme il fut. Vivre est un facétieux virus qui joue à la roulette russe. Ni seigneur, ni martyr, ni brebis crucifiées, ni prier, ni partir ne saurait nous sauver. Coincés dans ces confins comme des factionnaires, fatigue, soif et faim de vivre usent nos nerfs. Vivre est un facétieux virus qui joue à la roulette russe. L'impatience est vide au vif de nos visages, le sillon d'une ride où n'a que faire l'âge. Nous choyons l'éphémère comme lente, inlassable, d'un geste de grand-mère, la mer lisse le sable. Vivre est un facétieux virus qui joue à la roulette russe. Le virus est un mot dont le sens est plié comme un vieil escabeau dans la cave, oublié. Pour ne pas ânonner des pensées qui agacent, apprenons à nommer l'innommable fugace.
Vivre est un facétieux virus qui joue à la roulette russe. On ne fera pas rentrer le dentifrice du temps qui va dans le tube du monde qui fut. Le 11 septembre 2001, le lait du monde a tourné. Il patauge depuis l'humanité. Pareil à l'entêté souris, il nous revient de barater jusqu'au beurre de liberté. Chacun sa case ou bien sa caisse. Tu bois le vide et tu encaisses les coups du vent, les coups du sort. Et tu te dis que tu t'en sors. Rien ne sert de tresser tes draps. Rien de toi ne s'évadera. Car dedans, c'est aussi dehors. Ce qui cache révèle, ce qui pourrit féconde, l'ombre dit la ruelle, l'individu le monde. Le voici donc enfin venu, le nouveau monde. Il était temps depuis le temps qu'on en rêvait. Certes, il n'est pas vraiment celui qu'on espérait, mais y avait-il au bout du compte un autre monde? Ce monde où désormais il nous incombe d'être autre que ce qu'avant nous étions, autre même que ce qu'encore nous sommes, il est nous-mêmes. Nous sommes ses confins. Penché à ma fenêtre, face à la nuit masquée, le vertige me prend. Devant le nouvel alphabet qu'il me faut vite déchiffrer à l'aveugle en tâtonnant, j'hésite. Je balbutie sonnet, rimant comme on apprend à marcher accroché à son déséquilibre sur la terre dont je suis fait novice et libre. Il y a bien eu métamorphose, et il ne semble pas que l'on va revenir en arrière en s'éveillant de ce cauchemar, confiné hier, confiné demain. Un jour devant, un jour derrière. Combien devant, combien derrière? Wagon des jours, quel est ce jour qui nous supporte? Celui d'hier ou de demain? Entre les deux, le présent pleure. Où nous entraîne donc ce train? Ce n'est pas celui de l'enfer, ni le train-train des habitudes. Flotte sans but, sans origine, il ne connaît rien des départs, n'apprendra rien des arrivées. Roule le train, dit-on. Ses roues broyant les hérissons des souvenirs de mâche-fer. Cependant qu'il ne roule pas, il se dissout dans les mémoires dans un grand silence de grève. Un jour devant, un jour derrière, un wagon tire, un wagon traîne, entre un fantomatique hier et un demain de rêve clos. Aujourd'hui est un croc d'acier qui grince et gémit dans la nuit.
17-19 mars 2021, année 01 des confins. Disons qu'on se brûlerait sans fin. Qu'il y aurait à dire. Disons qu'on sombrerait sans fin. Que la mer n'y serait pour rien. Disons qu'on serait oublié, que le temps n'y serait pour rien. Disons qu'on serait assoupi, que la nuit n'y serait pour rien. Disons qu'on se réveillerait, que le jour n'y serait pour rien. Disons qu'on chercherait la porte, que les murs n'y seraient pour rien. Disons qu'on voudrait appeler, que nos voix n'y seraient pour rien. Disons qu'il y aurait à dire, mais que les mots n'y sont pour rien. Disons qu'on s'entendrait, enfin, que l'interdit n'y pourrait rien. Ophélie, mère célibataire. Poème de Nancy Houston. Nancy est Ophélie. Je suis Hamlet, dans sa mémoire. Où est ma fille? On me l'a enlevée, où est-elle? M'aurait-elle tuée en naissant? Suis-je donc morte? Suis-je au paradis? Où sont alors mes chers parents? Pourquoi ne les vois-je pas? Où est quelqu'un? Et mon amant? Il m'a aimé un peu, beaucoup, passionnément, puis pas du tout. Arracher les pétales, briser les pistils, piétiner jusqu'à l'oubli, corolles et racines, forget-me-not, le myosotis supplie, et entend en réponse. Oublier qui? Les pétales pleuvent et pleurent sur moi. Je ne sais pas être en vie. J'ai tué ma mère, il a tué mon père, puis le bourdon, bon ami, après m'avoir tant butiné, s'est envolé aussi. Sur mes lèvres, il a bu tous mes noms d'ambroisie. Fais-la, ô belle fleur jasmine. Vois comme sous mon toucher tu t'épanouis, mon aubépine. Donne-moi tes sucs, donne-moi tes jus. Rose à cœur blanc, astro sanguine. Alice, azur, azalée, nuance nue. Je boirai ta sueur et ta cyprine. Œil superbu, hybride, arc-en-ciel. Bégonia, chrysanta, yellow queen. Il m'a ouverte, couverte et découverte. Mon homme,
mon âme, mon amour. De ses poésies, il m'a badigeonné toute la nuit jusqu'au petit jour. Perfection blanche, blanc de juillet, némophile, perfection noire, Madame Butterfly, Paradoxa, oiseau bleu, Parkerette, Herbanera, Ravenala, adore-moi, prends-moi, prie-moi, suce-moi, beauté que je gonfle de vouloir, sapin, parasol, Camaodera, corolle, plante carnivore, prends-moi, dévore, avale, prends-moi, avale encore, remplis-toi de moi, Dionae, Muscipula, Pédria, Pétunia et Purple Pirouette, on mouille. Encore, pervenche, ostéospermum, œil, enfant de Nice, Tangerine Gem et Moricella, Dandy Blue, la belle, Lobelia, tes caresses me rendent fou. L'homme souffle en moi son corps, pousse et mousse en moi encore. Godetia grasse, garce, grasse, épicéa, pain noir, épine, virginalis à jamais plus. Précurseur, rose giroflée, floraison, mai à septembre, astère. Il s'effondre sur moi, je bois les gouttes qui sourdent de son membre. Salée, immortelle, frisia hybride, fuchsia gaillarde, astère scabieuse. J'ai léché ses lèvres, mangé ses mots, bu ses paroles et sa salive. J'ai mis ses gémissements aussi. Oh, little bells, manteau de pourpre, il a glissé en moi, glisse, glisse, glycine, planté tant de graines au profond de ma nuit. Que je t'aime, belle Jasmine. Que l'une d'entre elles, ô Marjolaine, a pris enfin racine. C'est ici le paradis où closent et éclosent les fleurs en Galice sauvage. Pink Favorite, Sultan Souci, Orange King et puis ton sécateur. Sec, sec, os, os. La mort en nous, soudain, Seigneur, tout de suite, squelette. Berceau, cercueil, cerceau, bercail et sur nos tombes des fleurs. Lupin, lutin, latifolia, la floraison, exfoliation, la filiation. Affolée, à fleurs, déflorer toutes les filles. La mère est morte, je suis la mère, fais la folia, folie. Elle s'en est allée, la si petite, elle est passée où, ma fille? Confins 3, etc. Fécamp, le 21 août 2021. Impair et passe, et passe, et passe. Il y a ce qui, il y a ce que, il y a le flux et le reflux. Il y a la mer qui monte, il y a la mer qui se démonte. Il y a celui qui digère, celui qui vomit. Il y a la goutte qui fait déborder la vase. Il y a celui qui se méfie de son ami. Celui qui se méfie de son ami qui se méfie. Celui qui doute de son doute. Celui qui ne doute pas de son doute. Qui se masque, qui se démasque. Il y a de la mort dans l'air, et dans l'air des lampions, et dans les yeux la morsure du regard de celui qui ne veut rien voir, ni rien savoir, que ni parole ni poème ne sauraient guérir. Quand on a un marteau dans la tête, tout a la forme d'un clou. C'est bien sorti.
Ça va? Jusqu'au prochain confinement. Merci. Le disque dehors, le disque sur une table, je crois, quelque chose comme ça. Vous revenez? On se croirait au théâtre.